Malam i jako ostatni Soleil. I wszystkie konie już w maszynie startowej. I ruszyły. Dobrze przyjął start Kamerun, jeszcze lepiej Soleil. Kamerun, Soleil, Jansen, te trzy konie walczą o prowadzenie. Został trochę Nonito. I Soleil na prowadzeniu. Drugi Kamerun wraz z Jansenem. Dalej Myth of Malam i ostatni galopuje Nonito. Ale wszystkie konie razem, tempo dosyć wolne. Soleil, Kamerun, Jansen, Myth of Malam oraz Nonito. 2000 metrów do celownika, wciąż Soleil na prowadzeniu. Drugi jest Kamerun. Na trzecim miejscu galopuje Myth of Malam, tuż koło niego Jansen, ostatni jest Nonito. I wciąż bez zmian Soleil, Kamerun, Myth of Malam, Jansen i Nonito. Od dłuższego czasu konie biegną właśnie w takim ustawieniu. Różnice nie są wielkie, troszkę został teraz Nonito. Wciąż na prowadzeniu jest Soleil przed Kamerunem. ...1400 metrów do celownika. Soleil, Kamerun, Jansen, Myth of Malam, ostatni Nonito. Teraz troszkę poprawił przy kanacie biegnący Jansen, jest trzeci. Myth of Malam spada na czwarte miejsce. Ale tu różnice między końmi są niewielkie. Dołączył już do całej grupy Nonito. Wciąż praktycznie od startu na czele Soleil. Zbliżył się teraz do niego Kamerun. Dalej Jansen razem z Myth of Malam. I na piątym miejscu Nonito. I konie już w zakręcie. Soleil przed Kamerunem. Soleil, Kamerun, Myth of Malam, Jansen, Nonito. Za chwilę będzie 600 metrów do celownika. Poprawia teraz Kamerun. I konie wychodzą na prostą. Wyprowadza od pola Kamerun przy kanacie Soleil. Kamerun już na prowadzeniu pędzi do celownika. Ściga go Myth of Malam. Kamerun, Soleil, Myth of Malam. Rozpędza się także Nonito. Został trochę Jansen. Kamerun, Myth of Malam. Kamerun, Myth of Malam. Polem ładnie galopuje także Nonito. 100 metrów do celownika. Myth of Malam atakuje Kameruna. Kamerun, Myth of Malam. I w walce do celownika Kamerun, Myth of Malam, Nonito, Soleil, ostatni Jansen.